Butusi, BBM ka presidente, kay hiyan magpapadayon, pagpakaupay na natin, magupay pa makurusa kita, kang BBM o Inday Sara, kay kung kita magkaurusa, may kabugwasan pa kita. Marcos binuhatan, higin pa kita kaubayan, mga kalsada tulay sarakian, hospital pabahay eskwelahan, diri pa nakukuntinto, kontrabida nga mga tao, kay ang kaawaan na iral, diri lubong magbinuligay. May isa pa nga bang giitan, mabinuligon daw kuno iya, pero iya mga binuhatan, pansarili lang ngayan, salit kita pagkapurusa, kay BBM o Inday Sara, kay hiraan matapapuran, iton atong panggobyernohan. Butusi, BBM ka presidente, kay hiyan magpapadayon, pagpakaupay na natin, maupay pa mag-urusa kita, kan BBM o Inday Sara, kay kung kita magkaurusa, may kabugwason pa kita. Butusi, BBM ka presidente, kay hiyan magpapadayon, pagpakaupay na natin, maupay pa mag-urusa kita, kan BBM o Inday Sara, kay kung kita magkaurusa, may kabugwason pa kita. Marcos binuhatan, higin pa kita kaubayan, mga kalsada tulay sarakian, hospital pabahay eskwelahan, diri pa nakukuntinto, kontrabida nga mga tao, kay ang kaawaan na iral, diri lugod magbinuligay. May isa pa nga bang giitan, magbinuligon daw kuno iya, pero iya mga binuhatan, pansarili lang ngayan, salit kita pagkaurusa, kan BBM o Inday Sara, kay hiraan matatapuran, iton aton panggobyernuhan. Butusi, BBM ka presidente, kay hiyan magpapadayon, pagpakaupay na natin, maupay pa mag-urusa kita, kan BBM o Inday Sara, kay kung kitan magkaurusa, may kabugwasan pa kita. Kay kung kitan magkaurusa, magkabuwasan pa kita. Yes, ating ipagbunye, BBM ug Inday Sara. Tunay na pinagpala ng Diyos, tunay na mga dugong Pilipino, tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa ating mga mamamayan at ng ating bansa. Subscribe!
subscribe. Don't forget to subscribe. Subscribe.